temple kula hate cha pata ase yate. To cha pata te etu color to kina janibo kuishe koile, etu cha pata te ki color hale, ki hale kuishe koile cha pata te coal tar hale. To coal tar to kote cholai kuishe koile, coal tar to moikhan main road black topping mare na, tate cholai coal tar to black top te. To etu main road black topping chola la, etu coal tar to manu kha lua la bosti te hale to yate. To etu cha pata te hali dishe koile cow to kiman biya hoi jabo aste aste pra. Ekbar kha to eku to nohobo. Hoile bi moikhan Naga manu khan to bika ja aro ja khan bishi khai. To etu aste aste pra every day one twice, once twice khai thakishe koile cancer to form hoi jabo to etu coal tar pra. To etu coal tar to kinaka detect kuribo kuishe koile bishi simple ase. Apni khan tissue paper lobi. Aru tissue paper loi kena cha pata to olop hali dibi. Tissue paper duita lobi, aru etu piche te etu cha pata to tissue paper te hali dia piche te pani olop hali dibi, pani olop mari dibi. To pani mari dia piche te at least 10 minutes to rakhi dibi. 10 minutes rakhi dia piche te cha pata kun te coal tar thake, etu la cha pata, etu la tissue paper to coal tar to coloring, artificial coloring ekta ase to etu bi. To etu pra tai la color to pura tissue paper te spread hoi jabo etu nishina. To ketia etu tai la color to tissue paper te pura spread hoi jai, tate coal tar ase koina janibi. Aru etu coal tar to industrial purpose te jolai, aru etu pra cancer form hoi jai. To etu apni khan etu janibi koina etu koi dia ase. Aru coal tar nathaka la jaga te to tissue paper te to color to ketia bi spread nohobo. Kile kuishe koile cha pata bi naturally tai la color ekta thake to na. To tai la etu naturally color thaka pra etu tai to enaka tissue paper te pura spread nohobo. Hoile bi kote cha pata hali kena pani hali dishe, etu jaga te to color to ulabole ase to. Kile cha pata to color hi olai tai nijor pra bi. To ketia etu tissue paper te enaka spread nohoi, yate to janibi, yate to coal tar nai. Etu to natural ase, organic ase koina apni khan bi etu janibi koina etu apni khan ke koi dia ase. Anda la to apni khan bi ahina osor te para sabole mon jaise koile sabole pare. To last ekta sample ase honey. Ajikali market te to honey to ki ki hali de kuishe koile sugar syrup, chini aro gur hali de. To chini aro gur etu duita to 10 times more sweeter than honey ase to. Etu chini aro gur to. To yate moikhan etu honey to medicinal use karne cholai. Moikhan surdi bimar hua time te bi khaishe koile surdi bimar khan bhal hoi jai, sore throat khan bhal hoi jai. Aro kisam kisam diabetes patient khan bi honey to khabole pare de in an appropriate amount. Bishi misuse to nokuribi, hoile bi appropriate amount te lemon olop hali kena pani gorom te hali na khaishe koile diabetes patient khan bi honey to khabole pare. Hoile bi ajikali bazar te honey to sugar aro etu gur to hali de to. To chini aro gur to hali di kena moikhan to, "Oh, dawai khai ase," koina morning evening honey to khai khai kena najane, yate chini aro gur hali na ase koina. To etu to dawai kha ase koina honey to spoon ekta ekta khai thaki na diabetes form hoi jabo. To etu nimite apni khan yate pure honey aro chini gur hali na thaka la honey khan to kinaka differentiate kurile paribo, etu apni khan ke dikhai dibo. Etu janibo nimite honey to ekta spoon lobi, aro ekta spoon loi kena apni khan pani te hali dibi, aro pani te hali kena apni khan olop stir kuri dibi. To stir kuri dia piche te apni khan la honey ketia pani te dissolve hoi jai, ketia honey to pani logote mix kuri jai, etu to sugar aro etu gur, chini aro gur halishe, mix kuri kena ase koina apni khan jani lobi. Kile kuishe koile honey to, tai to pure honey to ki ase kuishe koile, tai to ekdom tai la bishi thick ase to na, mote ase to tai to. To ketia bi pani logote mix nohoi jai. Hoile bi ketia chini aro gur hali na thaka la honey te to pani te ekdom ekbar para dissolve hoi jabo, ekbar para mix hoi jabo. Hoile bi etu pure honey, pure honey to moi age te koa nishina tai la level to bishi thick ase. To pani te hali sabo. Thick hua nimite gira bi ekdam aste para giri jai to. Aro stir kuri sabi. Apni stir kurile bi honey to na dissolve nohoi, niche te buhi ase honey toh. Apni khan bi dikhi ase na? Honey toh, pure honey toh ketia bi pani lote dissolve nohobo de. To etu nimite apni khan ketia pure etu honey toh pani lote dissolve nohoishe koile, etu toh pure honey ase koina janibi. Kile koishe koile honey toh ekdom thick ase.